charbon. La chaudière de notre ancienne machine à vapeur, donc la Schneider, classée monument historique qu'on a exposé. Et la petite maison qui sert à aller faire des travaux. Tout à l'heure, elle a démarré. Moi, je suis pas exceptionnelle. Si quand on sera revenu à la maison, elle sera en train de passer la rouge, la locomotive rouge. C'est un sacré truc, hein. Quand l'autre arrivait à la Tremblade, ça